Pagalitan ka ni Mama Ging dyan, kinain mo yung tanglad. Hala ka. Sige. Sige. Pagalitan ka talaga dyan. Oh, sige. Sige, kain pa more. Oh, sinira mo na yung lagayan ng tanglad. Oh. Ano, masakit ba dyan mo kasi kumakain ka ng tanglad? La, pakialamero ka mamaya. Hataw ka mamaya. Hatawin ka talaga mamaya. Uy. Sige, papak. Sige, kain. Ingmong. Yari ka mamaya. Hataw ka talaga mamaya. Uy. Uy. Gi. Kinain mo na yung tanglad ha? Inubos. Ikaw palang nag-uubos dyan. Bahala ka dyan.